Hei tēnei wiki ka whakanuia te Koroneihana tuawhā o Kīngi Tūheitia, he hui e whai wāhi atu ai tata ki te 1,000 ngā kaimahi. Ā, nō te rangi nei he mea whakatū tētahi pōhiri motuhake mō aua kaimahi ki te marae o Tūrangawaewae. Koinei ngā pikitia puiaki nei te kitea atu, ko ngā kaimahi tamariki o te Koroneihana ki mua i te kāmera. Ko te tino rerekē, tino maha ngā rangatahi kei te haramai ki te Koroneihana. Engari nō ngā reanga kaimahi katoa te raiti i te rā nei, i te pōhiri a Tūrangawaewae ki ngā hōia, ngā wātene me ngā pirihimana Ka hāpai ō ki te Koroneihana i tēnei tau. Ko ngā rangatira o te, o te ture mō ngā kōmihana i haere mai nei ki te, ki tēnei kāhu o te pirihimana, e pai ana tērā. Engari ko ngā Laura Chris Pickers o ngā pirihimana e pai ana ki te haere mai ki ngā kāhu nei. They really look forward to it because it's, it's something a little bit different and it's, it's nice that we can help out in the community uh, from time to time and certainly give something back to the people in New Zealand who support us. So it's, it's really great for us to be able to help out. 11 ngā hōia, e 20 te nui o ngā pirihimana. Ko te wāhi ki a rātou, ko te āwhina i ngā wātene 180 me te hiarau o ngā ringaringa waewae nō Ngāruawāhia, Rāhui Pōkeka me Tainui waka whānui. Mehemea ka utu te katoa, tino tata ki te 10 miriona tāra. Mō ngā mea mahi i te tīmatanga tae atu rā ki te whakaotinga. Ngā ture i waihotia e rātou, ngā ako i waihotia e rātou, ko koutou ngā tino tangata hei whāriki, hei whāriki mō te Kingitanga. And all the wonders I see, the He pērā rawa te pārekareka o ētahi ki te kaupapa nei, ka whakarere i ā rātou mahi mō te kotahi wiki kia ora tonu ai ā muri. Taumaha hārukiruki te aroha e tū tika tonu ai te Koroneihana. Kīngi Kiriona, Te Karere.